blant! Heddiw dwi am ddarllen llyfr i chi am ddeinosoriaid. A dyma fo, Tyrannosaurus Drip. Yr awdures ydy Julia Donaldson, mae henw hi fanna, a'r darlunydd ydy David Roberts. Llyfr Saesneg ydy Tyrannosaurus Drip, ond mae o'n lyfr mor dda, mi faswn i'n hoffi i chi glywed o, felly dwi am ei ddarllen o yn Gymraeg, a dwi am newid y teitl i Tyrannosaurus Tila. Ydych chi'n barod? Mewn cors wrth ymyl afon, lle roedd y tir yn llawn o dyfiant gwyrdd, roedd gyr o ddeinosoriaid pig hwyaden yn byw ar lan y dŵr. A dyma nhw yn hwtian, Hwrê i bob afon! A dyma nhw yn hwtian, Hwrê i'r cyrs! A dyma nhw yn hwtian, Hwrê i lond bol o blanhigion gwyrdd! Ar draws yr afon wyllt, ar fryn yr ochr draw, roedd Tyrannosaurus cas yn byw efo'i wraig fawr flin. A dyma nhw yn gweiddi, Hwrê i hela! A dyma nhw yn gweiddi, Hwrê i ymladd! A dyma nhw yn gweiddi, Hwrê i lond bol o ddeinosor hwyaden! Ond fedrai'r ddau Tyrannosaurus, er mor gas a mawr a blin, ddim dal y deinosoriaid hwyaden gan na fedrent nofio dim. A dyma nhw yn mwmial, Bŵ! i'r dŵr! A dyma nhw yn mwmial, Bŵ i fod yn wlyb! A dyma nhw yn mwmial, Bechod na ddyfeiswyd pontydd eto! Daeth rhyw Compsognathus bach i'r golwg, fe'i galwn hi yn Comp, a dod o hyd i wy pig hwyaden a'i dwyn yn slei o'r nyth wrth law y gors. A nofiodd gyda'r wy, a rhedodd gyda'r wy, a sibrydodd, Tydw i yn glyfar, A mi fydd y babis comp yn dotio cael wy pwy wy pig hwyaden i. O na! Gollyngodd yr wy mewn braw a rhedodd nerth ei thraed i ffwrdd oddi wrth y Tyrannosaurus cas a'i wraig fawr flin. A rholiodd yr wy pig hwyaden nes dod i orffwys mewn lle annisgwyl iawn, yn nyth y Tyrannosaurus Rex. Roedd gan mam Tyrannosaurus geg fawr enfawr a choesau mawr anferthol, ond ymennydd bychan iawn, a wir, ni fedrai rifo'i wyau. Canai yn braf, Allan â chi, fy nghnafon bach i, gyda'ch cynffonnau bach cennog a'ch dannedd bach pigog a'ch gwinedd bach miniog. Deor wnaeth Babi rhif un a babi rhif dau yn berffaith wyddoch chi. Ond mam Tyrannosaurus ddychrynodd pan welodd babi rhif tri. A dyma hi yn cwyno, Mae'n edrych yn llipa! A dyma hi'n cwyno, Mae'n edrych yn wan! A dyma hi yn cwyno am freichiau hir ac edrychwch mae ei geg fel pig. Mae o angen mwy o fwyd, medd Dad, a thaflu iddynt ddarn o gig. Llyncodd a sglaffiodd babi rhif un a rhif dau, ond gwrthod bwyta wnaeth babi rhif tri, a dywedodd, Mae'n ddrwg gen i. A dywedodd, Fedra i ddim. A dywedodd, Afiach yw'r cig 'ma, mi fyddai'n well gen i blanhigyn gwyrdd. Planhigyn? sgrechiodd mam mewn braw. A dad dywedodd, ddywedodd, Paid â bod yn ddwl! Ei chwiorydd a roddodd iddo enw newydd, Tyrannosaurus Tila! A dyma nhw'n gweiddi, Hwrê, hela! A dyma nhw'n gweiddi, Hwrê, ymladd! A dyma nhw'n gweiddi, Hwrê, lond bol o ddeinosor hwyaden! Tyrannosaurus Tila a ganodd ar ei ore, ond y lleill a sgrechiodd, Y llipryn gwirion, ti'n canu'r geiriau wrong! Y fo a hwtiodd, Bw i hela! A hwtiodd, Bw i ymladd! A hwtiodd, Bw i lond bol o ddeinosor hwyaden! Yn fuan iawn, tyfodd chwiorydd Tila yn ddigon mawr i fynd i hela gyda Dad a Mam. Ond troi a wnaethant ar Tila gan ddweud, Dwyt ti ddim yn ddigon ffyrnig i ddod gyda ni! A dyma fo'n bloeddio, Maen nhw wedi fy ngadael i ar ôl! A dyma fo'n bloeddio, Malwod mawr! A dyma fo'n bloeddio, Tydi fama ddim yn teimlo fel cartref i fi. Dwi am redeg i ffwrdd. Felly rhedodd ffwrdd i'r afon, ac yno gwelodd olygfa braf. Gyr o ddeinosoriaid pig hwyaden yn hwtian mewn llawenydd. A dyma nhw yn hwtian, Hwrê i bob afon! A dyma nhw yn hwtian, Hwrê y cyrs! A dyma nhw yn hwtian, Hwrê, lond bol o blanhigion gwyrdd! Ac wrth sefyll ar y lan, daeth rhyw ysfa drosto, a neidiodd ar ei ben i'r afon, a chanfod ei fod yn gallu nofio. Ac ato daeth y pig hwyaid, a'i gyfarch yn y dŵr, a dyma nhw yn hwtian, Hyfryd dy weld! A dyma nhw yn hwtian, Wyt ti isio tamed gwyrdd? Attila, fe wirionodd nad rhedeg ffwrdd a wnaethant, a bwytodd lond ei fol o blanhigion gwyrdd a chwarae trwy y dydd. Yna syllodd mewn i'r afon, a gofynnodd, Pwy, o pwy, yw'r creadur yn y dŵr? A chwerthin wnaethant ag ateb, Ti yw'r creadur yn y dŵr! Y noson honno, fflachiodd y mellt a'r storm a chwythodd goeden fawr i'r lawr ar draws yr afon wyllt, a'r teulu Tyrannosaurus a floeddiodd, Ipii! A dyma nhw'n gweiddi, Hwrê, hela! A dyma nhw yn gweiddi, Hwrê, ymladd! A dyma nhw yn gweiddi, Hwrê, lond bol o ddeinosor hwyaden! Chwiorydd Tila gamodd ar y bont, gan grychu talcen wrth weld Tila yn sefyll yn ei ffordd. Gwaeddodd yntau, Gwyliwch, edrychwch i lawr! Ac edrychon hwythau mewn i'r dŵr a hewian am yn ail. Gwaeddodd un, Anghenfilod yn y dŵr! A'r llall a waeddodd, Help! Ei mam a roddodd ffrae nonsens llwyr ac ymunodd ar y goeden. Yna edrychodd hithau lawr a llefain, Bobol bach y Bala! Safodd y tri ar y goeden yn crynu gan ofn, a Dad a ddaeth yn dwrdio, Peidiwch bod yn ddwl! Rydych chi cyn weithed â'r llinyn trôns Tyrannosaurus Tila! Camodd yntau ar y bont yn hy, gan wawdio, Mi fentraf bod dim byd yne! Wedyn edrychodd yntau mewn i'r dŵr, a llamodd fyny fry! A'r deinosoriaid pig hwyaden a hwtiodd mewn llawenydd pan laniodd gyda clec ar bont o goeden dorrodd. A'r pedwar Tyrannosaurus syrthiodd gyda splash! Ac yn poeri ac yn tagu, gan afael o mor dynn ym môn y goeden fawr. Ond rhuthro lawr y rhaeadr wnaeth y teulu oll, yr holl ffordd at y môr. A'r deinosoriaid pig hwyaden hwtiodd gyda phleser pur, gan hwtian Hip hip, hip hip hwrê! i'r pig. tila arwr mwya'r byd. Y diwedd.